Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja elomor mutaallik hotá, yar agottú sáhaba keram ókkolor doros gadde halkar hotá furaiyí. Aijja kissú incállah biiznillah tabiinor zomanar tariki hotá sai. خيركم من تعلم القرآن وعلمه, ibar torjuma só, tuáñrar bútore ó manúic beci bála ze manúic ye Kuran Córif foijjé ar dusra zonore cíkaiyé, yáni foraiyé. Manúic íba beci bála. Yián hoódde. Etolla hoódde báiyain, elomor ikká tuwajju do, elom foro, elomolla wokto no lage. Zeton thaim fo hétonor mazé mutaliya goró, kitab mutaliya goró. Faiyó niki honó uggwá zande maincór dake zaiyóre foro, elmi zindigi guzara ofan. Toi tabiinor zomanar kissú hotá añí onorar moidde hoi. Tabiin hozorot ólor zomana tarik, tariki yó añáráre yián hoódde ki buli hoilé, ciyúk ókkol ar mutabor ustad ókkol, bála bála ustad ókkol doros dito de, mosjidor mazé boi, ar hono moidanor mazé boi zaito goi. Endilla, endilla gorí Kuran Córifor ar Hádis Córifore añára tuáñra foijjonto foóñsai diyé de. Alhamdulillah, ítarar kissú dorosor mazé, yáni ek ek hálkar mazé 40,000 tuluba boito, ar kissú dorosor mazé 1 lak tuluba dorosgar mazé hoito, yáni talim hásil gorito. Kintu e zomanar mazé baz dorosgar mazé, e zomanar mazé baz dorosgar mazé, baz hálka ókkolor mazé cíyar dót, yáni cíyar kuthra guni sailé 40,000 óito. Intu séraf cíyar kuthra óito de. Intu séraf cíyar kuthra óito de. Ebolla manúic ókkol no lekédde hodún asé báfi só. Zomana íbar mazé elomor moza hondilla accíl só. Ar awam manúic ókkol elomor thalor mazé boi funi zaito, funi zai, funi zaito de aró beci asé. Gonti nái ítarar. Ar elom hásil goríbolla hás tulubar jamaat no accíl. Ar tuluba ókkol honó zimmadar, tuluba ókkolor honó zimmadar nái. Ar honó madrasa nái, dakela boi nái, nam lekár boi nái. Zodi endilla óito buli, kam haz, keti hola ar besa kina tú farek ói mosjidot ya moidanor mazé boi talim hásil goijjé de endilla. Ek ustador hañsé 1,20,000, 1,20,000 manúic óito. Zodi madrasa tákito, nam lekíto, hotá buijjó né? Madrasa táki nam lekí goríto buli, ítarar hána faní tákar zimma, bondobos wagera hondilla muckil óito báfi só. Hotá buijjó né? Hétolla Modina Córifor mazé aiyóre tamam zagattú héçe aiyóre de asé ki goittó de? Fonná foittó de. Dehátottú aitó, gañottú aitó, awali ókkolottu aitó, yáni dur durottú Modina Córifor mazé aiyóre tara fonná fori, hána faní loi aitó, héçe táki dó mone hoilé ar tákiyóre engori zaito óiye de. Ela uggwá tabiinor diya ustad, tabiin ókkolor bútore uggwá ustad, zibar nam Hozorot Suleiman bin Harb rahmatullah alaihir wakiya só. Íba beci boro alim accíl. Íbaye Bagdad Córifor mazé doros dito. Íbar dorosor mazé 40,000 cágirid, yáni toleba tákito. E zamanar mazé, e zamanar mazé bacá accíl de, íbar nam Mamun Rocid, beci boro musolman bacá. Íba yó e dorosgar mazé toleba hísabe elóm forito. Ebela buzí so, eto boro bacá ónor bawujud yó ustad íbar héçe zai elóm hásil gorito. Islami mullukor bacá maincór hísab gorito, ar fonná yó forito. Am cágirid fuain, am cágiridor fúañti boiyóre elóm hásil goijjé de. Hotá yián hoitam saidde kiyólla buli hoilé, elómor cóuk, yáni arzu, hon kisímor accíl, so, báfi so. Ehónor hálot so. Kissú gotór tiañ foicá óiye néki? Íte fonná fori nofaré. Ítattú córom bicí. Fonná foitté ítattú córom lage. Bái ókkol, elóm hoó de íba doriya. Elóm bicí boro doulot. Ze maincé córmaibó, ítara elóm hásil gorí nofaribó. Dusára hotá ki hoilé, honó manúic, honó ham, yá noukori faiyé de, faiyé néki? Ítara yó elóm cíkibolla nosá. Ítarattú yó córme dóri, córme dóijje. E córme insánore kamiyab óito node, yián hoitam saidde. Zoruri hotá ki zano né? Elóm hásil goríbolla tinnán cis félai diya foribó. Yián zoruri hotá hoidde. Elóm hásil goríbolla tinnán cis félai diya foribó, tóile manúic íba kamiyab óibo de. Tinnán cis ín ki ki? Ek nomboror mazé lalsi, dui nomboror mazé kibir, tokobbor, tin nomboror mazé háya córom. E tinnán cize, e tinnán cis ze maincé félai dibo, manúic íba kamiyab óibo. Elóm hoó de yiánor hásá nái, honó kenara nái, kul nái, yián bicí boro doriya. Hotá buijjó né? Buijjó né? Rohingya elóm foró ar cíko ar lekó. Kamiyabi ze kamiyabi óibo de. Hotá buijjó né báiyain? Etolla hoidde, etolla buli añárar tobligi tahrik, yáni fonnáre age loi zai, age loi zonor monca yián óiye de, ki buli hoilé, hár musolman, cai alem ók, ya alem no ók, ya tijarot wala ók, ya keti gorí ók, ya mozdur ók, ya noukori goredde ók, ze honó kiyá óibo ók, nizor uore, yáni nizor uore elóm wala bonibolla lazimi ar zoruri kéyal goríba. Ar rozana, yáni fottí din, yáni fottí din wokto neelai nizor elómore, elmi zindegi mazé ezafa goró, yáni nizor elómor mazé bicí goró. Elóm baró. Yián keéngorí baráiba? Yá honó bála alemor dháke zao, yá kissú fura leká zane de maincór dháke zai, fottí din kissú no kissú mosala yá dini mani hotá cíko. Yáni fonná foró. Yá serof fúno. Yá fottí din gúm zaibar age dini kitab sai gúm zo. Mone hoilé 5 minit ók, 2 minit ók. Kintu zendilla tuáñra hána faní ar ham hóros, besa kina ar hókumotor ham, diuti wagaira wagaira goró, inolla thaim neelai faro de no né. Yá yó endilla thaim neelai elóm hásil goronnánore zoruri buzí nizor uore zimmadari banai rakó. En hoitam saidde. Yáni en hoódde kitab walaye. Yáni nizor uore foroz buli kéyal gorí elóm cíko. Kiyólla zano né, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, ki buli hoilé, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Mishkat Shorifor hádis, yar agottún hoó giyé. Ibar torjuma só, hár musolmanor uore elóm hásil gorón foroz buli hoiyé. Elómor bútore morotfuain ar maiyafuain dunúa goillá asé. Buijjó né? Tagayur, tafsirot asé. Hoddúr foron sa, en óile haram ar halal forók gorí fare de, eddúr foron foroz ar wajib ar sunnot, en hoiyé. Hotá buijjó né bái? Elómor gorozor mutalik onoráre yar agor dorosor mazé hoó giyé. Kuduroti torore sual edde ki buli hoilé, ahér-kar añárar uore elmo din hásil gorónnan endilla zoruri kiyá hoiyé? Yián de sual. Sualor juab óilde, kiyólla buli hoilé, duniyair hár sizor mazé, buijjó né, duiyán takot nozoror mazé aiyé. Ekkán takot Rahmani, yáni Allare, dusára takot óilde cóitani. Kintu hár ekkán rasta alag alag mani. Zendilla Kuran Córifor mazé formaiye, "Wa hadainahun najdain." Ekkán insánor dustó ar bálai, dusára insánor ducmon ar hárabi. Ekzonor mocuwara loi solonor mazé insánolla aram ar kúci, kiyamot foijjontolla hásil ó. Dusára zonor mocuwara loi solonor mazé ar amol goronor mazé sorasor nuksan ar tabahi baade ar kissú nai. Yar baade, foila hotá óilde añárar uore zimma lazimi ar zoruri hoiyé de, ki buli hoilé, hon añárar ducmon ar hon añárar dustó. Hotá yián sini faron, yáni sini bála, zibá asé, yíanoré mani lon, ar ziyán háraf asé, yíanoré lati maron. Yáni inkar gorí felai don, inkar gorí felai don. Moksod ahér elómor goroz, yáni elóm foron foroz buli hoiyé de, serof yíanolla bála bula forók gorí faribólla. Zahéri hotá ki buli hoilé, ze añáráre foida goijjé, yáni banaiyé, íbar borabor ar hon hoi faribá, ar hon hoi faribó? Íbare añárar Allah subhanahu wa taala, íbare añárar Allah subhanahu wa taala. Íbar borabor añáráre hefazot hone gorí faribó? Íbar borabor añáráttu hon asé? E Allaré sinibólla elóm fora fore de. Hotá buijjó né? Allaré sinibólla elóm fora fore de. Beelome honodin Allaré no sinibó. Hotá buijjó né? Kiyá? Yián Allah subhanahu wa taalaye yar agottú Kuran Córifor ayat hoiyé de cúrur mazé, íbar mazé hoiyé, hal yastawi ayat íbar mazé. Ar íbar borabor añáráre aramor sukunor rasta hone hoibó? Étolla Kuran Mojidor mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin." Sura Araf, para nombor 8, ayat nombor 54. Ebbe íbar torjoma só. Fúni lo íbar ham óilde, foida gorón ar hókum gorón beci boro borkot wala no né? Híbare, íbari Allah. Zibáye foida goijjé, íbari Allah. Ei Allar ahkamore sinibálla buli añárattú ki fora forede? Fanna in fora forede, añárar uore foroz gorí diyé de. Allare sinibálla de, haram halal sinibálla. Zibá sára duniyari faloiya, zibá sára duniyari faloiya, íbari Allah. Yani jahanore faledde íbari añárar Allah. Eddur foijjonto torjoma. Ebela tora gorí tochrih yían sai, ze woktor mazé añárare foida goijjé, tóile íba añáralla buli bála ar háraf yó tojwiz gorí fare. Hár kisímor bálai goróiya sirf Allah, zibá sára jahanore faledde, zibá sára jahanore, sára duniyaire faledde, faledde no né? Dusra takotor mutaallik Allah taalaye Kuranor mazé formaiye. Sura Araf, ayat nombor 27. Ibár torjoma só, ya bani Adama, ayat kamil iriye, ó bani Adamor fuain sain, saiyó tuáñrare cóitane fak feraibó, yáni tuáñrare musibotor mazé félai dibó. En hoódde, zendilla tuáñrar ma ar bafore jonnotottú neelai duniyair musibotor mazé félai diyé. Yián hoódde Kuran ayat ibár mazé, hotá buijjó né? Yar bade añára ítarattú basi no farir. Wojá ki zano né? Tuáñra dil mon rakí no farodde ki mani? Nofsore kabu gorí no faredde. Tóile keén gorá foribó? Nofsor loi jihad gorá foribó. Duniyair mazé nofsor loi jihad gorá ziyán asé, yían óilde ek nombor boro jihad. Nofsore cóitanottú basai faronnan, hotá buijjó né? Basai faronnan, jihad goré de, kafir loi jihad goré de, yíanottú boro boro jihad nizor nofsor loi jihad goron. Ó musolman, cóitan añárar boro ducmon, ibáre boro kafer, ibáre boro kafer. Musolmanor boro ducmon kafer, ibáre cóitan. Kafer saile ibáre cóitan. Cóitan saito mone hoile e kaferoré son, ekku borabor kafer ibáre cóitan. Ar zagar mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, lamba ói zagói, incállah, biiznillah, yián hadiya hoiyó. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Incállah, biiznillah, ibá hadiya, incállah, dorsor mazé aibó, lamba beci ói giyói. Onora ekbar mazé buzonot no aile, ekbar, duibar, tinbar endilla gorí fúniba, incállah, buzonot aibó. Ar onora fúni baade dusra dustó ahbab ólore, egana gustirore yó indi asé, share gorí diba, taki onora sodka jariyar mustahik boni faro fán, elóm ki ciz de yián buzi faro fán maincé yó, onora yó. Añí hótom gorí dir, وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí cúndor gorí fúniyóre amol goríba buli, ar dua mazé yad rakíba.